Hello, ripengrang, sakantikon angni gitalgipa video-na rimchaksotaia. Anga video tarigija ru·ut kal·aha, antisarang ong·ahakon, dingtang da·alde taritaina gita chanchiengamo, na·song angni content-ko nikemingan mai ong·gen video-ko ma·sisoai nok, da·o. Miksukgiparangde miksuengjok. Abi. Bede face wash ka·manpilasaha. Mask. Niatbo, niatbo. De anga nang·ni sambao. Mask. और ये है दूसरा, ये face wash कर रहा है अभी। इधर देख। Bede matchotangpilengjok. अब तुम्हारा turn. It's your turn. Da·ode angni turn. Face wash ka·manjok. Da·ode face mask. Nibo, iarangde tapengjok. Ianchim chingni face mask tapenggipa. Cucumber-ni, angni face mask-de cucumber-ni, aro abini face mask, ia. Mainira? Rose. Rose. Kajal? Cucumber, दोबारा same. Aro ia Kajalniba cucumber apsan. Na·songba tapna sikode tapna gita man·gen. Mikkang glow ong·a, aroba suk ong·a, mikkang. Ka·sinema aro noko ong·genchim ong·ode fridge-o alamala donemingna ka·sinatemingna tapo nambata. Chingade hostel-o samo fridge-ba dongja, mangba dongja, dakemingna chi ka·sinao, cooler-ni chiko ra·baemna chi ka·sinao alamala dim·e donemingnasa tapna am·engjok. Ong·jok, da·ode 20 minutes-na iako tapemingna senge donggenok. Iarang sakgniba senge dongengjok. So, nikna gita man·gen, dakpile face mask dal·a, angni mikkangade dakpile dal·doka, iarangchi nibo, gitchai dongpilenga. Dakoba name man·jajok. Video ong·jok face mask-ko maiba namen·aha, bini somoi ong·aha. Aro niangna biar meke dakkoa. Bian chingni teacher. हो गया। Glow ong·e nikengama angni mikkangko? Jok. Maike nikenga chingni mikkangko? अपना अपना फेस दिखाओ। आ जाओ यहाँ। कुछ बोलना चाहोगी? मैं बोलेगा। फेस मास्क के बारे में। अच्छा फील हो रहा है, अब कूल कूल लग रहा है। देखो, थोड़ी सी ग्लो आ गया फेस पे। हाँ। Glow bebea suk ong·a mikkang. Aro ian second time. Mijao changsa tapjok, aro da·o ia second-gipa ong·jok. Angade tape, tapkujachim changsaba. Second time ong·a ian. Ia, bionika. Ana bian tapna, biade tapronga, dikemna bian chingnaba tapna skirang on·a, dikemna bini ra·bak sagani tapaba tapenga. Maiko bangan kena abi. Bede. शर्मीली लड़की। Bede ku·sik donggijakbasa bede agan. Bede agana, maikoba agan nangjokode bede katta man·jawa aro golponan. Git knatime dongakaigen ibo bea. Indiba, an·tangtang chinga room-o sakgittam dongo golponanode donaibo bea dakpile katta man·a. जब हम लोग के साथ ना वो इतना बात करेगी, हाँ। चपड़ चपड़ करेगी। हाँ, लेकिन यहाँ ऑन कैमरा में ना। ऑन कैमरा में एकदम साइलेंट मोड। Da·alni video-de ian ong·aigenok, nisogipa sakantikon mitela. Oh, aro mingsa donga. Chingna da·alde chingni ma'am director, bia chingna bijak on·ata, je da·o cha·gen uko suk ong·e mingna. Mai bijak on·ata nikujaenga, niade. Iba mitela ma'am. Nang·ni bijakna. Chingna ra·baerang on·pila bia chingni hostel-ni gate-ko chipahachim dikemnade. Gate chipa ja·mansa bia phone ka·ataro dikemna inora. Bian chingna balcony gita ra·baerang on·piljok, chingni hostel ki·sangon bini quarter dikemnade balcony gita ra·bae on·a. Dikemna mitela unaba aro rutikoba ra·baakon tiffin ning·ao. Dike donkuaenga nikujaenga. Iasan da·alni mitela. Bye bye. Good night. Sweet dreams. हाँ, बोलो अभी। Good night, sweet dreams, all of you. अभी। Good night. Bye.